Puila o Tipor kaham, oro phai manjaknai media songno. Chwng tini Killa Tipra Mothani wngwi chwng press meet ma ringkha, miyani joining program no twiwi. Ang first o introduction rwnai, oro phai manjakha chini block president, borom gwnang Sir Subudh Jamatia. Ang debra o tongo TWF ni president, Madam Jotna Bala Jamatia, teibo tongo oro jaga chini Madam Secretary Naithokti Jamatia, teibo tongo chini block ni secretary Sir Krishna Jamatia. Hingke ang koinai, tini chini mul uddesho press meet ma khaimani khe omo hai. Chwng miya, mane chwng oro jaga o 2 tarikh o miya Mukhyamantri phaiwi joining program khlaimani. Abono chwng tini chini Tipra Motha party ni wngwi chwng details mankha, mane chini oro jaga o unnecessary chwngno chini block ni hoite chini Tipra Motha ni party ni thang hwnwi khnamani bagwi chwng tini nangkukmani press meet ma khaimani bagwi ang koinai chini president sir o details no samani bagwi ang bono jora yapharjak. Belai khe hambai media friends rokno. Chwng tini press release, press conference khaimani mul uddesho wngkha miya phuru kaisa Killa o Bagma Mondol Committee bai jogdan sobha joining program wngkha. A program o chwng saimankha, chwng miya phuru khaina tongmani, phiya ba khailiya, chwng jothesto chwng khobor na nangnai, chwng bibhinno bisi theke no chwng kwbangma khobor collect khaina, boni bagwino tini chwng khailaikha, chwng prai 24 ghonta ni bisingo no chwng boni feedback rwna hwnwi. Kok khe omono chwng miya bo chwng nuk mankha, kaisa chikonte hinwi manai se. Abo wngkha prai 6 theke 7 ghonta jaga hai, omo hai jaga, Killa ni ayang Koiphang hatini aro auto station o kaisa chikonte jogdan sobha hai se. A jogdan sobha o phai sok phaikha chini sara Tripura ni wngwino jotoni sai jonopriyo leaders tei Mukhyamantri borom gwnang Doctor Manik Saha ji. Eke khaiwi oro sobha o chwng nuk mankha, bishes khe aro borok salaimani kok khe omo haino 200 poribar, 200 poribar ni 610 jon Tipra Motha ni BJP o joining khaikha hai. Kintu omo chwng jogajog khaiwi nai naimani omo totally fake hai se. Omo bibhinno chwng bisi theke no khobor nawi no sai mankha, omo totally fake. Gotona khe omo haino aro bo omo hai din bangla hai kwlai o jora o, BJP ni kunu phano kormosuchi kwrwi kha tong hai se. Aro jora o borokni kormosuchi omo hai khe nakha je kisisa jora rwwi ekdom ulot pulot wng tong hai se. O jora o BJP borok nijoswo kunu phano kormosuchi kwrwi kunu meeting misil khaimaya omo jora o no kaisa omo hai khe khaiwi borokni monobol barwani omo ekta plan khaiwi khailaimani hai se. Aro o joto bisi elakani nini jara rega tanai rok kormi rok khai tong hai se. Rega oro jaga o meeting o, o jonosobha thangya hinkhe rega samung maya khanai. Ar bura buri rokno sabo a jonosobha o, omo thanglaimani jaga o jogdan sobha thangya, thangkha hinkhe bura batta manai, birsuk batta manai, omo hai khai ar kunu kunu jaga rogo hwnkhe no ta swswnai nok maya wngnai se. Je bekti o jogdan sobha, jonosobha o thangya hinkhe nok batil khaijaknai. Hai hwnwi sikri sokro khaiwi no khai khai se. Boni sara SHG ni jara samung tangnai, borokno bo jotono phaidi hinwi ringjak khai se. Ar boni sara chini Anganwadi ni jara kormi tongnai, borokno bo ring khai se. Omo hai khaiwi sara chini Killa elakani borok rokno sikri sokro khaiwi jonosobha hinwi cheng khai se. Aro o nuk mankha je chwng 610 jona je oro jaga o achukmani se khub kothin hai se. 6-7 ghonta jaga o, ghonta o 100 jon achukma mani omo to ang kolpona khai maya hai se. Omo hai khaiwi or jaga o dalan ma kaisa jonosobha khai khai se. Ar jaga o jogdan khai rwkha 600 jona hai achukjaknai jaga o se 600 jona, 610 jona joining khai phai hinwi. Kintu nuk mankha kisu kisu borokno ta rega maya khanai, bura batta cancel khainai, nok cancel khainai hai hinwi no toi phai soba toi phaimani se, soba toi phai kha hwnkhe no phai kha hwnkhe aro jaga o BJP ni mala susongwi, risa susongwi borokno ar jaga no joining hinwi khai hok hok khe khai yaphang khoro rogwi slogan rogai pai khai se. Ei matro hai se. Aro sokphaikha no kisa masa kunu kunu bisi elaka ni masa musu, masa musu paikha. Abo CPM ni wng mano, abo Congress ni wngwi mano. Abo Tipra Motha ni hi to chwng tabuk jora chwng je totho collection khaimani mote bo chwng maya hai se. Ar kisu kisu tongo, borokni bisingo no kwdwkma jora rogwi swkango, swkang kormi rok samung tangwi tongnai rok borokno bono ta swnai kwdwkmano cherry hai tongo. Borokno tei kisa monobol basa rwmani nana tei scheme beneficiary rwnai project rwnai omo hai hinwi kha thangsa rwui tei pai phaiwi ar pai phaiwi haino hai borokno joining rw rw hai khaiwi kunu kunu bekti dui bar tin bar rok sano joining ma khaijak rok tongbai hai se. Miya phuru je borokni sobi nukmani borok je Facebook rogo sobi rwmani abo mondol president oro rwmani rok joto nai manai. Ar borokni jaga area bo nuk manai hai se 6 theke 7 ghonta jaga. Aro bono je soba o phainai bono joining khaijak. Omo hai khe bo phunuk hai se. Hinkhe omo kuleni lachima swngsa. Omo bo haino nai uansuk nai di, chwng agi rogo chwng Tipra Mothani khe program khai kha hinkhe, mane Tipra Mothani chief phai kha hinkhe chwng onekta jaga selection ma khlai laio, kotor kotor jaga. Iya khe chini elakani oro ta Barkatal school hai mat, iya khe Tiripa school hai mat, omo hai jaga rok ma naituk laio. Aro si chwng borok kwbang khe khaio hai se. Phiya ba miya phuru ni khe onno rokom. Miya phuru jebabe chwng nukha jaga 6-7 ghonta hai jaga bo si Tripura rajyo ni ma masa jonopriyo neta, orthat Mukhyamantri Doctor Manik Saha ji. Bono oi 6-7 ghonta jaga hai o toi phaiwi si ar jaga se soba khairo. Mane to omo jotono sai mankha na, joto buji mano, omo kuno mote no Mukhyamantri no khatung romani, kono jonosoba o belai utsaho wngmani, omo kuno kok ya hai se. Joto sai mano, emon chikon jaga o toi phaiwi chikon tei khe soba khaikha hai se, omo lachima swngsa hai se, omo joto Tripura basi nuk mankha na, Mukhyamantri no se chikon tei ma dogo, chikon tei o auto bathakmani auto station o toi phaiwi program khairogwi jogdan soba hai hinwi. Aro bo haino 200 family, 610 voter hai hinwi. Kintu omo totally no onno bhabe sajak khaisa, omo kuno totally fake. Omo kuno mote no hakhe wngwi se maya hai se. Je jaga si jaga sot ar jaga bo 600 jona hai chaknai jaga bo si 600 voter joining khairok hwnkhe omono jotono uansuk nai bisiri joto chini Tripura basi jera nainai rok borokno uansuk nai de hai se. Hai khaiwi podre oro chwng uansuk kha, thik ase, chini elaka o si Mukhyamantri phai kha hwnkhe onek kisu kok kaham manai, ar kisu na kisu to bo kaisa project kwtal, kaisa se kok kwtal o manwi manwi he asa laimani, phiya ba o jora o chwng kunu mai maya hai se. Mukhyamantri phaiwi chwng kunu kok kwtal maya. O agini bigoto 7 bosor swkango borok protishruti rwi kaisa kuisu rok samung khaimani rok. Bo hai bo kok rok no khwnai manai. Kwtal kisu phak wngwi maya hai se. Chwng asa khlai laimani tangni hai jora rogo SRI, System of Intensive Revision. Omo kok rok chini or jaga o lagu khainai, omo hai rok phano sajaknai kha tangmani. Ar boni slai tei kaisa tangwi VC election rok khaijaknai hai hwnwi kha tangmani. Kintu omo hai rok kuno, mane, Tripura basini bagwi kaham khobor rok kuno phano pori maya hai se. Aro bo tei ulta ADC no 2800 koti rang rokha hai hwnwi sao se. Aro rokha hai se. Proposal approve khaikha. Aswk le sakha, ono dino bo roi rojak hin sao, phiya ba miya phuru le roijak hin le saliya, 2800 koti hai onumodon khaikha, hai 100 bwswk 150 koti hai extra tei no barai rokha, omo hai rok khe sudu sudu kok bai simi no sai thango hai se, kintu kaje kaj kuno phano nugwi maya chwng hai se. Hani bagwi chwng condemn khaiwi, chwng omo hai khe bauktawadi omo hai dalar mang joining khairogwi elaka basino hoirani khainani tang thwng chini Bagma mondol, teibo chini MLA sir no ang chini o message rwo je omo hai khaiwi rajniti ta thwng thwng. Chwng nangkha, chwng BJP, Tipra Motha, Congress omo kunu koya se, chwng Tiprasa, chwng BJP ni bising twibo chwng hamkrai twi phima khe chwng bono chwng accept khainai hai se. Ar BJP ni bising twi chwngno rajniti thwngnani chesta khai khe aro chwng Tipra Motha Bagma Block Committee sring sring achugwi tongmai hai se. Chwng boni bagwi je khe phano challenge rwnai hai se. Bwskango chini VC election wngnani thang tongo. Aro jorao chwng challenge rwnai, chwng chini Tipra Mothani wngwi chwng Tiprasano chwng samung khainani bagwi hai se. Ar boni sara chwng sobabo nuk mankha, chwng sobabo oro kunu phano chini oro local ni tei chini district ni president, borom gwnang sir Rothindra Jamatia, bo wngkha chini BJP ni o elakani khoroksa district vice president. Kintu bo sobabo nukya, sonman rwjakma nukya hai se. Tei boni sara nugo chini oro jaga teibo chini oro borsian neta tongo, ex MDC sir Joy Kishore Jamatia. Bo to chini o Killa elaka o tin tin bar MDC sir, onek obiggo bekti. Kintu borok hai borok rokno tini sonman rwjakya hai se. Tini o soba o phai. Hai khaiwi jara juggo leader, jara Tiprasa tei chini development ni samung khai manai, omo hai neta rokno hwnkhe ungklogo tabok kha wng tongo BJP ni bwkhak tei. Ar jara chini oro MLA sir, boni kokni mote bo jespa samung khai kha hwnkhe bono yes bo sonai jak. Ahai borok rokno twiwi tini omo hai nungra rajniti khai tong hai se MLA sir no. Khe omo hai khaiwi no chwng tini ni o press meet khainani nangkha, chwng bwskango phaidi, omo hai prolobon rogo chwng yak rwlaiyawi, chwng bwskango bahai khe bo chini ha dopha jati aguknai o jagao se chwng ma rwkhwlai lainai. BJP khaidi, CPM khaidi, Tipra Motha khaidi, bo kunu kok ya hai se. Chwng chini development issue, chwng development wng nangnai, omo se ma khainai hai se chwng. BJP hinkha hwnkhe no rajniti policy khaiwi chwngno bibranti khaiwi chwngno swklwkmani omo hai hai se. Chwng nuk mankha miya phoro chini MLA sir ni bason no chwng rasta kotor kotor khai kha hai hwnwi chwng. Rasta already tongo, amo se kuphurjak, India map chajak, Tripura map chajak, chini elakani rasta rok hai se. Mono chwng sudu maintenance khai thik khe tongo dai sara bosor no. Abo bai no chwng chini MLA sir no chwng jotono borom rwnai, bono chwng kuchugo chwng tisa mai nai se. Kintu ba tabok phano nuk mana hai se. Chini hai Killa bai tase Killa to omo Uttor Boromara laiwi tase Ompi. Ompi rasta khainai hwnwi boni bason je matro bono MLA nukha hwnkhe no protibar omo hai soba rok khe khnamani. Kintu ba takswk jora 5 bosor laiwi 7 bosor kajak. Takswk jora Killa bai Ompi takswk rasta khurai maya khai se. Emonki khnabo o rasta taroni bangwi se kendro ni omo hai PWD minister bai malai phaikha pho, Nitin Gadkari bai. Amo bo 4 theke 3 bosor swkang no bo malaijak. Haikhe omo rasta wng swnai samani. Kintu takswk jora kunu it thaisa bo kwlaima nukya kho, ar pitch rasta hwnwi bo kisisa phano kosok khe nukya kho. Aro jotono thangkha hwnkhe korun obostha hai se. Yang tabok chini area khobjak tongo, Twi Baglai Molsom kami, tei Koloi Twi Baglai, tei Bormura. Omo hai rok thang nai kha hwnkhe sai manai, kintu oro Killa hai bo hwnkhe no chikonte jaga o mukhyamantri no koi phaiwi pora bason roi tongo hai se. Kintu kaje kaj field o thangwi kunu phano kwrwi hai se, takswk jora nugwi maya hai se. Aro omo hai khaiwi chini Killa under block ni joto elaka o nwng rasta rok thang guri nai mano. Omo ang sama bai ya, jara soi soi khe no naina muchungnai hwnkhe phaidi, chwng guri phunuk rohornai, or jaga bahai khe samung khai tong chini MLA sir, bahai khe bwswk jora tei ago rwma kha, bono clear picture chwng phunuk rohormano hai se. Miya salsa jorani bisingo.